i lenei Nofoaiga i Nofoaiga ua tuanai, sa lagalaga ai foi finagalo. E i ai le taimi na tulai atu ai le Taitai o le Itu Agai, o le a alu atu o le a faaoo ona lima i le Fofoga Fetalai, toe taofi mai lava i lalo mai o le laulau a o lea matou te vaavaai mai i ai. E le i iloa e le Taitai o le Itu Agai o la e uu e le Fofoga Fetalai le samala. Pe ana fai se gaoioiga, o lona uiga o le aso faamasino lena o le samala a le Fofoga Fetalai. E aoga foi mo tatou, ne i te i ua galo e i ai le samala a le Fofoga Fetalai. Ae faamalo tele atu i lou onosai. O lenei Vaega, na matua lafo atu le lagolago, e faapena foi i ina, e lagolago uma lava le Tulafono lenei ona e tele le aoga ma le sao o le mafaufauga lea e faavae ai, o le faasao o le tatou Lola Palota. E le o se mea leaga, o lea foi na toe tele ai upu, aua o le mea moni lava, toeitiiti a malepe le fale i le maualuga o leo, e le gata i ina a o i inei foi. A o uiga lava ia e le o ni uiga leaga, o uiga e faaali ai le malosi o se talitonuga, ae na maua le fofo ia i tatou uma, taatia le a lafo atu i le Palemia ma lana Kapeneta e toe tilotilo i ai. O i ina lea e faavae ai le lagolago a le Itu lenei, e le see ese mai lava ma tatou talanoaga sa fai. A o le a foi la le faafogafoga mai i manatu, a o lea ua taoto. Tasi lava le sui usufono, lea o le a ou tau atua, na o le tasi lava le sui usufono, 100% lona lagolago, togi atoa le moa ma le afa. E le i faia se mea foi lele na ona togi o le moa ae taofi le afa. Na o le tasi lava le sui usufono na faia le mea lena. E leai ni ona atugaluga, leai sona faapopolega. O ai? O le Afioga lea ia Loau. A o lea foi la na tatou faalogologo i le mafuaaga, o le mafuaaga e pei o lona aualofa mai lea ia tatou, o sana toe upu aualofa i le tatou Palemene ma tatou nei o sui usufono pea. Ae talofa e! Ona o ia, o lea o le a tuli e le Fofoga Fetalai. Ia pei la o le mea lena lea na… E leai lava ma se isi mea, a aumai lana lagolago, Ou te fesoasoani leaga o atu ia lea o le a tuli e le lau Fofoga Afioga i le Fetalai. Taitai A o o le lea Itu foi la Agai. ua tatou faafogafoga i le Fofoga Fetalai, aua le popole i na mea. Ioe, tuu i le Atua. Ou te lagolagoina foi la le Fofoga Fetalai i le tulaga lena. A tatou te faalogologo nei i le Fofoga Fetalai o tatalo, se pei ua ou faalogo i le Atua lea e a? O le mea la lea, tatou uma i totonu o le Maota lenei, tatou mulimuli i le mea lea e saunoa mai ai le Fofoga Fetalai. Ia ma se i tau onosai, o lea toeitiiti lava e faalavelave mai foi. Ia malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i fai atu pea se tala a le Nofoa leaga o lea ua taua le tulaga lea. E alofa foi i le sui usufono mamalu aemaise foi o le tatou aputiputi i le tatou Tulafono Tumau ona o mataupu ua i le Faamasinoga. E pei o le itu lena o lea ua ia ne i avea ma avega mamafa i le sui usufono mamalu aemaise foi o le faafogafoga mai a si ona itumalo, a o la e ua silafia e le sui usufono mamalu tulaga uma aemaise o le tatou tuu i le Atua mea uma. Ae i ai le manatu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia aveese ia lou finagalo e taua le suafa o le sui usufono mamalu. Ia se i tulai mai lau Afioga leaga o lea ua taua lou suafa. Ia faafetai foi ua aoga foi le taua o lou igoa ua maua ai foi le avanoa e toe faatalofa atu ai foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o le paia o le Maota nei i ona tulaga faalupe. Ia masalo o lena e manino lelei foi le taimi na fai ai le faamatalaga i le aso Gafua i le tatou Pre-sitting ina ia manino. O le agaga autu i lou mafaufau, a faapea ua faaletonu le tatou system o i ai, ia o le mea e tatau ona fai, o le sui. Ioe, e tatau ona faalelei, faaatoatoa. Ia o se tala foi na faapena ona ou fai atu i lau Afioga e tusa ai foi o lea aso, ia o suaga lava o le vaatele. Ae o le tulaga i le ta va nonofo ai, ia e leai o lo o faapena lava ona to'a le tai aua le ta va nonofo ai ma le tulaga foi e pei ona i ai le ta mataupu. Ia taatia maia le ma ua mataupu ma le Fofoga Fetalai, aua le atugalu foi i ai le mamalu o le Palemene. Ioe. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, malo saunoa i lau Afioga. Lau Afioga e... Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o toamalie lava O le le ala Afioga lena i o le lea ou sui te usufono mamalu. faaopoopo atu ai, onosai, ae onosai e te oo i le Parataiso. Vaai, o le Parataiso sa i le lalolagi lenei, a o la e ua i luga i le lagi. Ou te tatalo la e te alu i le Parataiso la e i le lagi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai lava le mataupu lenei e amata atu ai se manatu. Faatoa ou fiafia ananafi i le tulai mai o le Epikopo ma aumai sana tala faale-Tusi Paia Faataoto. E ese le taua ia te au, aemaise upu ia leaga e fitoitonu lava i le tatou mataupu o lo o tatou talanoa ai. O Afioga a le Alii, na faapea ai, e le aoga ona utu le uaina fou i se fagupau tuai e pa ona maumau ai lea o le uaina. Ona toe faapea lea o le tatou Alii, e faapei foi ona le tatau ona fono se matuaofu i se ie fou e masae. O le fetalaiga lea a le tatou Alii na fesiligia ai e soo e toatolu o Ioane, a o lauga le tatou Alii i Tiperia e tumu ai le toatele ai tagata Roma, tagata mauoa. O le uiga la o le fesili, pei e faavae i luga o le ita i le vaai a le Alii e sau lauga i tagata mauoloa. Lea la e faavae ai le fesili lea ae agai i le anapogi. O le fesili a latou nei, o le a alii Iesu le mea e le anapogi ai ou soo? A o matou na o le matou anapogi, anapogi, anapogi. O le fesili e pue ai Iesu, a o le fesili mai i soo e toatolu e Ioane. Ia ona tali loa lea o Iesu i le mataupu lea o le fagupau ma le uaina fou. Ona talanoa lea o Iesu e faamatala, afai o oe o le faatoa faiava, e tatau i au uo ona aua ne i anapogi se isi seia oo i le taimi ua aveese ai le faatoa faiava ona faatoa anapogi lea. O lea e talanoa Iesu ia te ia lava. Ona faapea loa lea o Iesu, i le taimi lenei, o lea e malosi talaiga ma uiga e fai o le anapogi. Ae toeitiiti ane ona alu atu loa lea o lau talaiga e faavae i le alofa, ona tanumia ai loa lea o le talaiga tuai lena. Ia, ma o le taimi lenei, e faaauau pea mo sina vaitaimi seia oo i le taimi e sau ai lau talaiga. O le taua ia o le… masalo o totonu i i lea e taoto ai ni manatu e taua mo le Tulafono lenei. O le O le fesili lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le mataupu tonu lea sa tele ai manatu, o le tulaga foi lea e faafaigofie o le resitala mai ma palota mai o tatou tagata mai fafo. E pei o le itu tele lava lena, a o lea foi e i ai isi manatu e mafai ona faaaoga le faiga fou lea ae faafaigofie le tulaga, aumai nisi o faamatalaga o lo o i totonu o le faiga tuai e tuu i totonu o le faiga fou lea ma faasaoina ai le taimi o le toe tala'u mai o tagata e palota. O a la uiga ia? E tai pei o le faataitaiga o aso fanau. E le toe suia ni aso fanau, a o le toe tapa o aso fanau, o le matua tele o le gasu e toe o foi tagata toe faatau mai ona alu ai lea o le tupe i le faatau mai mai o le pepa fanau fou, aua o le amio lava lea e uma loa se mea na fai ai tiai le pepa fanau. O le manatu, e tatau ona oo sina au upu agai i tua ona o le tele o Tulafono e teuteu ai le Lola lea e oo mai nei lava, o lea lava e teuteu le Lola. E le o se mea tatou te ofo ai. Afai o lea e faaaoga le tekonolosi a ua faaaoga e Lusia e pulea ai le faaiuga o faiga palota a Amerika, e faigofie tele lava ona faaaoga le tekonolosi e faatonu mai ai e nisi e masalomia lo latou auai po o le aiatatau e tatau ona palota ai i totonu o se nuu. A lea ua lafo atu ia i latou e tilotilo i uiga ia leaga ua tupu. O lea ou te manatua i le taimi faatoa ou ulufale mai ai, afai ua 10 tatou Paeaiga talu ona mai le 82 e tau mai i le taimi lenei, a oo lenei lava e talanoa i le faafitauli o le Lola, o le a le mea lea e tau mai i i? E le mafai lava ona alu ese faiga faasolitulafono e tupu i so o se Paeaiga. O le ala lena na matou feiloai ai i lou faatoa sau i totonu i le Vaega Faaupufai lenei, ona matou talanoa lea i se faiga e taofia ai le mea lea o le faaaogasese o le Lola e palota ai isi i igoa o latou ia ua feoti po ua o i fafo. Talanoa, talanoa nai toeaiina o Tofilau, Vaai, Nonumalo, Sofara, o Polataivao Fosi, o Lavea Schmidt, matou talanoa ai, le Afioga ia Mamea lea e avea nei ma Sui Tofia. O le a se faiga e fofo ai lenei mea se i tau i le faavavau, o le omai fua palota i igoa o isi? Ona matou taunuu ai loa lea i le faiga lea o le fai o ata o IDs. Matou pepese o le mea lea o le a uma ai faafitauli. O le a le mea lea na tupu? Ua i le taumafai o le sui faatu e faumalo, ia ua o loa talau mai tagata e omai e ave e fai ID. Ia toe alu atu le isi sui, ua fai lou ID? Leai. A o la ua uma ona fai. Ia sau ta o, mogomogo i ai tupe. O le auala lea e faaauau ai le faatosina a sui faatutu. O lea la ua tatou pese i le taimi lenei, ua mumusu tagata e o. E le o le mumusu e o e palota, o la e manao e alu atu le sui usufono e aumai ia, mogomogo atu sana tupe ia te ia. O ai e mafua ai? sui faatutu. O le taua o le mataupu lenei i le IP, leaga na pau ai le uluai taitai o le Vaega lenei. O le mea lena o lea e Toe 2 minute o le taua sui usufono. tele ia te au le vaega lea. Na pau ai le uluai taitai o le Vaega lenei. Lea la ua toe teuteu Tulafono ma toe teuteu atili e tatou te fiu e teuteu, e i ai lava togafiti e fai. Ae afua atu i fea? E afua atu i totonu o tatou. Mai le 1962 na faataga ai o tatou tagata e omai e palota i Samoa nei. O lea la e oo mai nei o la e le i aveesea lena mea. E mafai ona e sau e palota ae e te lele mai, e te lele mai o e tau i inei. O le a la le mea lea ua tupu? Lea ua sau le faamatalaga i le tasi o Minisita, e leai se isi e palota mai fafo e felelei mai lava i inei e fai ai le latou palota. Manaia tele le manatu lea, ou te lagolagoina ai le itu lena ma aveese ai le faapopolega lea e i ai, lea sa faataga e o tatou tuaa. Aisea? O tatou tagata ua o i fafo aua tatou te toe faalavelave i ai, a o tagata e nonofo i le atunuu, e fai e latou le atunuu. O le mafuaaga lena na fai ai e o tatou tuaa mai lava i le 1962 faataga. A o lea la na fai le suiga faapitoa e mafai ai ona faapalota mai o tatou sui ia e o e faigaluega e tauapu, ia ma tatou tagata ia e faigaluega i totonu o tatou Hai Komisi. O tagata lava i inei, o tagata lava i inei, e leai se mea fou na tatala. Ua ou avatua le itu lea ona e i ai ni manatu na faaalia e faavalevalea le iuga na fai. E le faavalevalea toeaiina i le 1962 na latou faataoto maia le faiga lea, lea tatou te o ai lava e tau mai i le taimi lenei. A o lea la o le a tatou suia, ae ou te fiafia i lou faalogologo atu, e leai e omai lava latou i Samoa nei e fai latou fingerprints. O lona uiga la, o lea ou te nofonofo nei ma tuufesili, o le a ea la le mea na fai ai, a o lea lava e omai? Ia, o le isi tulaga maoae, o totonu o le Maota lenei talu lava ona ou sau, e fesiligia ai pea e sui usufono, aisea e lua ai sui o isi itumalo ae taitasi isi? E tatau foi ona tailua matou. O isi sui usufono ua lauga mai, o le a ea le mea o lea e uma ane le palota i Savaii, 200, 300 palota e sili ai le sui. Fai le pati i le po, ae oo i le taeao alu atu le faasalalauga i i ua sili le na faiaina i le isi foi 400 palota. O le a la le mea ua tupu? O le leo ua aumai i le Malo, sa alu atu lava foi i totonu o le Maota lenei, e sili ia ona alu tagata ia e palota i lona nuu. O lea foi la na faatino ai lena mea, faatino ai le tulaga o le toe fetuunai ia tasi le tagata tasi le palota. O le agaga lelei. Ae afua atu i fautuaga i totonu o le Palemene lenei. Ua ou fiafia, ua ou fiafia ina ua toe teuteu e outou le Tulafono lea e toe fai fale palota i inei, ona o lea na matua atagia i le faiga palota talu ai, e le lelei foi lea faiga. Ma pe ana tou le teuteua, ou te lagona a matou toe foi atu i ina i se isi 1000 tausaga o lumanai, matou te o atu lava toe faasao mea ia. E i ai le tulaga e tatou te faia ai mea uma i le talitonuga lelei. E pei foi la o le vaevaega o itumalo, ana le faia le mea lena, e le sao mai Tuala i totonu o le Palemene. Tele mea lelei sa fai, a o le agaga sao sa fai ai. E le o se agaga piopio po o le fia malo o le Vaega lenei. O le agaga ina ia sao a tatou faaiuga e faapei ona lauga ai outou o sui usufono. O lea la ua tatou faalogo nei, Talu ai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia e leai e le mafai foi ona tuua le tiute o le Nofoa, ae taua foi avanoa faapenei. Ae manatu, ona o lo o i ai tatou taimi faatapulaaina, ae o lo o i ai foi le avanoa pe mafai ona faatu se lafo e faaauau lau saunoaga. E faapena, o auala faa-Palemene e ao lava ona tatou uia. Se i tulai mai lau Afioga Tuala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le manao e faatu se lafo o lea o le a faauma. Ia faafetai. Ae taatia ia. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se i tuu atu le avanoa i le Afioga ia Tuala. Ia o lea o le a tau faaifo le saunoaga matagofie a le Susuga ia Tuilaepa. Manaia lava lana saunoaga ma le faasologa mai o le tulaga foi o le Tulafono sa i ai, a ua toe afesese lava ma taua lou igoa, ona e faapea ai o sana taumafaiga lea i le Tulafono o le Palota talu ai, ia o lea na ou tulai mai ai. Ou te manumanu lava i le tulaga lea ua e saunoa ai lau Afioga, ona a ou talanoa atu loa i le tulaga faaletonu na i ai lau Tulafono, oi, ia e le fia faafofoga i ai Samoa. Pau lava le mea ou te toe fia faamanatu atua i lau Afioga, na oo lava ia Setema o le a tapunia le lola ia Oketopa o tasui lava lau Tulafono. Ou te le auai la i le mea lea e te saunoa mai ai, o lau Tulafono lea na ou sao mai ai. Na ou sao mai lava au ia i lou taumafai e kami solo i talaane o lau Tulafono faaletonu sa i ai. Ia ma le faaaloalo lava. Ia. E leai lava se sese o le mea lea na ou fai atu ai. E sao uma lava mea ia na ou fai atu ai. E pau lava le mea lea e taua i le faigamalo lenei, o le tapa o finagalo o le atunuu lea na ala ai ona o i tua ma aumai so latou finagalo. Ia, o lea foi na tapa e outou finagalo o le atunuu i le palota mai o tagata i fafo, ia o lea lava e tautino mai e le lagolagoina e le toatele o le atunuu. A o lea foi la ua faafogafoga mai i le tatou felafolafoaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le o manao e faavevesi le Maota lenei. Pau lava le mea, ia faamatala mea ia, o mea uma na fai e le HRPP mo le manuia lautele o le atunuu. Ae sa ou faalogo lava i iuleo, e fai uma e le HRPP mea ia ina ia malo mai ai pea latou. E faalua ona see ese le Vaega lenei, e faalua. Ae le i faia se Tulafono ina ia manuia ai le HRPP, na fai mo le atunuu lautele. Manuia le fono. Malo faafetai. Ia malo malele, faafetai foi saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E taua foi fautuaga e pei ona tuuina mai i le tatou Maota, aemaise foi o le poupouina atili o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia malo lava saunoa faafetai mo saunoaga. Ia atonu o lea foi ua faafofoga le paia o le Maota aemaise foi le Afioga i le Minisita ma le tatou Ofisa o Faiga Palota i lou foi sao faa-toetagata matua o le tatou Maota. Ia malo faafetai saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua maea sui usufono sa sausaunoa, o lea foi ua uma ona tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai. Ia malo lava faafetai. Ae ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o le Komisi o Faiga Palota e tulai mai e saunoa i mataupu na laga e sui usufono mamalu e faatatau i le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae le i see atu le faamatalaga i le taliina o fesili na tuuina mai, e momoli atu lau faafetai tele lava i sui usufono uma na saunoa i le Tulafono Tau Faaofi, le suiga lea o le tatou Tulafono e faatutusa uma ai tatou tagata uma e agavaa e resitala mo le faiga palota i le tulaga lea e mafai ona talosaga mai po o la e i Niu Sila po o nofo i inei i Samoa, e talosaga mai e resitala ia, ae faatino e ala faatekonolosi. Ia, ona faapea foi lea ona i ai le Tulafono e mafai ai ona faasee mai le faamaumauga faatekonolosi i totonu o le system fou lea e i ai, ona e le o toe mafai ona gafatia e le system tuai o lo o i ai. Faafetai tele lava i sui usufono na saunoa uma, faafetai mo le lagolago i le Tulafono. Faafetai mo manatu na faaalia. Na faaalia foi atugaluga ma popolega i le le Tulafono. E talafeagai le i ai o tatou atugaluga ma tatou popolega. E faavae lau tala lea i le tulaga lea, e talafeagai leaga o le Tulafono lea tatou te talanoa i ai, o se tasi o Tulafono e alu i se tasi o pou faavae o le tatou pulega Malo saoloto. E lua pou faavae lea ou te vaai i ai i Tulafono Palota a Samoa. O le pou muamua, na o matai lava e mafai ona omai i totonu o le Maota lenei. O le filifiliga lea a tatou tuaa, na o matai e omai i totonu o le Maota lenei. O le pou lona lua, o le pule a le tagata palota e filifili ai lona taitai. O lea la tatou te talanoa i le tulaga lea i le resitala, resitala o le faamauina o faamaumauga mo le tagata agavaa e mafai ona faatino lana aiatatau e faatino ai lana pule. Tatou te talanoa, e le gata o le taua o le pou lea, e tatau ona tatou popole ma atugalu i ai pe a i ai se suiga e fai i ai. A o le isi tulaga taua e tatou te popole ma atugalu i ai i le mea lea, o le tatou tiute faa-sui usufono, ona o lea tatou te omai i le Maota lenei e fau ai Tulafono. O lea tatou te talanoa i se Tulafono e sili ona taua mo le aiatatau a le tagata palota, faamauina o ona faamaumauga ia malupuipuia. O lea la, o le maualuga o le tiute lea ia tatou, e tatau ai ona tatou popole, faaali o tatou manatu e puipui, puipui i le mamao e mafai ona tatou puipui ai le aiatatau a le tagata lea e palota e fai ai lana pule. O tulaga la ia matagofie i lau vaai ia manatu uma na faaali. Ou te piiama i le manatu mulimuli lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai ananafi, o manatu uma na faaalia, e leai se manatu e le aoga, e faaaogaina lava manatu uma lava. E i ai lava si vaega foi lea ou te fia faamanino i lau matau i tatou talanoaga, e pei foi lea ua nini faatasi le mea lea o le resitala mai fafo faatekonolosi ma le palota mai fafo tekonolosi. Leai, o le tatou Tulafono lea e i ai nei, na o le resitala mai fafo faatekonolosi. A o le resitala la lea, o le upu lea e i totonu o le tatou Tulafono, talosaga. O lau talosaga mai e te fia alu i totonu o le resitala. O lou alu i totonu o le lola, e uma ona e talosaga mai e aumai uma au faamaumauga ia e i ai, ona tuu ai lava lea i ina, seiloga pe te i Niu Sila pe te i Samoa, ae apalai mai Savaii i le tekonolosi, e te toe… A e maua le ofisa lea e o atu ia faamaonia ou 10 tamatamailima, faamaonia ma lou ata, faatoa tuu ai lea o oe i totonu o le lola palota. Ae le faapea a e talosaga mai loa e oso loa i totonu o le lola palota. Leai, e eseese mea na e lua. O le talosaga e taatia lava le talosaga se i uma ona faamau uma vaega ia tamatamailima, faamau ma foliga, ia ma manaoga ia i totonu o le Vaega 20 o le Tulafono foi lea e manaomia ai le faamaonia e le faifeau, pulenuu o oe e te alaala i le mea lea e te fai mai e te alaala ai. O se tasi lena o tulaga o lea. O le isi tulaga e fia faamanino lava, ona o lea e pei e foliga mai i le talanoaga i le suiga lea e sui ai, o le a tiai le tatou lola lea e taatia i le taimi lenei. Leai, o le tatou lola lea na fai i faiga palota lea na uma atu, o la e ola lava le lola la. E leai se lola e pe seiavagana ua faia le tatou Tulafono. O le lola lea e i ai nei, faaleaogaina atoa ae toe fai le isi mea fou. Pau le mea lea e fai, o le suiga mai ona ua le gafatia e le system tuai le manaoga lea o tamatamailima ma foliga, lea la e fai ai le mea lea e toe talosaga mai, ona pau lena o le auala o le malosiaga o le Komesina e mafai ona fai atu i le tagata e omai e pue le ata ma le tamatamailima i lalo o le Tulafono. Seiloga e te malie e faatonu atu e te sau e fai le mea lena ona e sau lea. A leai se faatonuga, e le sau foi le tagata. O le mea la lena o lea e manaomia ai le Tulafono lea e Tau Faaofi atu. O le aumaiga o faamaumauga i le lola tuai, e alu lava i totonu o le system fou. O le system lea e transfer mai le isi itu i le isi itu, ae tumau faamaumauga, e le aveesea lau aiatatau. Lea na ou tautala atu ai i le taimi muamua i suiga ia i le faatekonolosi ma le system tuai i le system fou, e le aafia se aiatatau a se tagata o lea e i ai i totonu i le taimi lenei i le lola, e le aafia foi se aiatatau e talosaga mai ma faamauina e se tagata e talosaga mai. E fia faamalamalama la itu ia, o le lola tuai la e ola, o tagata uma la e i ai, na o le pau le mea o le galuega a le Matagaluega, o le o atu e faamautu le puega o le ata ma le ma tamatamailima ae faaaoga uma lava le lola lea na tatou palota ai i le 2019 i le faiga palota e leai se isi e tiaiina. Na o le pau la le tagata fou, o le auvaega la lena e talosaga mai e tuu latou i totonu o le lola fou lea. Pau la lena o le vaega e fou ai le lola, o le faaopoopo o tagata talosaga fou, ae le faapea ua faatamaia le lola tuai, e faamanino ai le tatou talanoaga. Ia… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le sui usufono tamaitai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Alataua Sisifo. Ou te tulai atu i lenei taeao ma le faaaloalo e momoli atu le agaga faafetai lava i lau Afioga i le Minisita, leaga e le i manino mai le tulaga lea i le taimi na faatalanoa ai le tatou mataupu i le Aso Gafua. O lea la ua manino, aua a tagatagai foi i mea sa talanoa atu ai lenei itu faapena foi lena itu, le mea tonu lava lea ua e aumaia. Ae faafetai o lea ua manino, o le data tuai lava o lea na ona transfer mai i i le system fou, ae na o biometrics la ia po o le ata ma le lima, ia ma nisi foi o mea e fia teuteuina e toe fai atoa. O le popolega lena. Faafetai tele lava, malie foi lenei usugafono. Faafetai. Malo faafetai. Ia mo le faasaoina o lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai le sui usufono mamalu mo Vaimauga 1. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao. Malo lava i le faafoefoeina foi o le sa o le atunuu o lea ua oo mai le aso mulimuli o lo o matagofie. Ae o le agaga faafetai foi lea, e pei o le fesili tonu lava lena lea na fesili ai le Minisita o Tupe i le Matagaluega pe mafai ona transfer mai le lola tuai i le lola fou. Lea na tatou faalogologo uma lava i le tali a lau IT e le mafai. E pei la o le faalogologo lena lea na i ai, sa tatau lava ona e saunoa atu o oe o le loia e faamanino, ae na saunoa lava lau IT e le mafai. O le mea la lena lea na matou faanoanoa ai lava ua tele ai le taimi, ona ua matou manatu ua le aoga le lola tuai. Lea e afio atu le Minisita o Tupe, sa saunoa lava pe mafai ona toe aumai uma i totonu o le system fou, ae sa tali le Matagaluega e leai. A o lenei taeao e momoli le agaga faafetai i lau Afioga e le selu atu o lea faatoa manino. O le popolega lena o matou, o le isi galuega tele ona o lea ua le aoga lola tuai ia sa i ai. Ia ma lou faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai malo. Ia tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Anoamaa 1. Mo le faasaoina o le… Na o si mea lea e fia faamalamalama ai foi lou sui usufono i lau Afioga i le Minisita. Faafetai lava ua tele Minisita ia na saunoa i le mea pei ua tau vevesi ai ma le mea, a o lea la ua saunoa mai le Minisita e ona le Tulafono, ua malamalama atu ai. O le mea la, o le uiga o le resitala lea, tusa la pe transfer mai le mea tuai lea i le mea fou, a le faia biometrics, e le i ai la i totonu o le resitala. E tusa la o le resitalaga atoa lena o le mea. E pei o le mea tonu lea o lea e tau tuli atu, po o le a le i ai i le tuai ae tatau ona e sau e fai mea fou ia, pue lou ata ma fai ia ona i ai lea. O le sao lea lau Afioga? Ia faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o se avanoa Tulai mai lau se mea e Afioga i fia le malamalama Sui Taitai o le atili Itu ai. Agai. O lea ua manino le saunoaga a le Minisita, ia ma o le tali foi lea i le tele o atugaluga ia sa faaalia. Ae pau lava la le mea ou te fesili atu ai i lau Afioga, se i silasila ane la i le faaupuga o le Tulafono Tau Faaofi po o fetaui? Aua o lea e faaupu mai, complete re-registration. Ae tatau la ona sau se faaupuga e transfer mai pe download mai po o le a le faiga, le faaupuga sao e faaupu ai le mea lea ua e saunoa i ai. A o lea e aumai le faaupuga, complete re-registration. O lona uiga tatou te o e toe fai atoa lava le mea lea. Masalo ai o le faaupuga lea, lea ua tele ai finagalo e lagalaga. Ia pei o le fesili lea ma le faaaloalo. Ia, mo le faasaoina o lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga. Ia faafetai mo le avanoa. Faafetai atu foi i le Afioga i le Minisita o lea ua faamanino tulaga ia. Ia pei sa tele lava se manatu o lenei itumalo o le taumafaiga lea ina ia sa ou faaaogaina le upu o le migration ia ma le mea foi lea o se interface e faaaoga ai le SQL, a o lea la ua ou vaai atu nei, o lea e aoga uma lava ia. Pau la lea o le mea e avatu ai le agaga faafetai, ua manino foi lenei itumalo. Aua pei o le mea lea sa popole ai, i le tele o le tatou information tuai lea, ae leaga o le faaupuga sa maua i tatou Pre-Sitting, e le mafai ona… O lona uiga e tele se isi tatou tapenaga e toe fai ai ni faamaumauga fou. A o le mea sili o lea e aoga uma lava si tatou taavale tuai, na ona toe faafou lava o le afi fou ma tatou agai ai loa i le lumanai. Ma le agaga faaaloalo faafetai. Malo faafetai. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malie lau Afioga i le Minisita lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Gagaifomauga 1. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ta fiafia lava i lenei taeao, ou te le i toe manao lava, o lea ua saunoa tonu lava le Minisita e pei ona ou talanoa atu ai ananafi. O le 3, 4 Minisita na o ita lea e fai atu. E pei o i ina lea na nenefu ai lata channel, a o lea na ou fai atu ananafi, o lo o alaala filemu lava le Minisita e ana le Tulafono. Lau Afioga i le Minisita, alo i ou faiva, malo faafetai ua manino. O le mea lena na vevesi ai le Fono i lenei vaiaso atoa, o le lē manino. A o lea la ua toe agai atu nai fesili ia laiti, ia o lea ua manino atili. Malo lava faafetai. Ia faafetai alo i ou faiva, lau Komesina ma le aufaigaluega, o outou mama na. Faafetai. Ia, malie lau Afioga i le Minisita. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita mo le Soifua Maloloina. Ona o lea ua taua le lautu atu o Minisita, o le tiute lava lea o matou o le faufautua ma vaai i le Tulafono leaga o lea e i luga o le Kapeneta le tele o mea. E mafua ona tu atu, o le ao o le lapisi i le lauga, tulou le Maota, ae le talanoa sao i le Tulafono. E lua lava mea na e sui e le Tulafono, o le lē faitau manino i le Tulafono, a lena e i totonu o le Tulafono. O le mea lena e ala ai ona matou tulai atu, ona ua lautele le faasaoina o le taimi o le tatou Maota. Ia, ua i ai le... Lau Afioga faamolemole atu. Ia, se i tulai mai lau... Na o ta fia malamalama lava i faamaumauga pe i ai ni lapisi na ta fai atu ai. Ta te le i... vagana la ni lauga a nisi sui usufono, ae ou te fia malamalama leaga o la e faafofoga le itumalo po o ni lapisi i o latou finagalo lea ou te faaupu atua. Faamolemole e le fetaui ma lota manatu. E le i saunoa le sui usufono i lapisi, a o lea ou te talanoa atu, ua mafua ona tulai atu ona ua lautele lana faauigaina e foliga mai o lou faauigaina lea, ae tatau ona faitau lana Tulafono. O la e i le Tulafono le mea lea, a o lea e pei e te'i le Minisita, oi le sui usufono. Ia, e faamalulu atu foi i lau Afioga i le Minisita, ona e pei o le upu lapisi lea pei ua tetee mai ai le sui usufono mamalu. Ia ua i ai le manatu o le a aveese, faatonuina le Aveese Failautusi e aveese faamolemole lea mea o le faaupuga. lapisi, leaga e le i omai Ua lelei faipule e lau aumai Afioga ni lapisi i o inei lea ua faamolemole. aveeseina le tulaga lea. Ia ua i ai le Lau manatu. Afioga i le, Talia le sui lau i le Afioga i le lapisi, ae sui i le upu mea le aoga. Ia, Mea le aoga i le Tulafono. Ia, ua i ai le manatu o le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faamalulu atu i le sui usufono tulai mai, e i ai se mea ua e finagalo ai agai i le... Ioe, e taua tele leaga o le mataupu tonu lava lea na lagalaga i lou taumafai atu. I le Minisita? Ae pei o le agaga lea faafetai o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita, o le faigofie ia o le Tulafono. A o le mea lea e nenefu ai le itu lenei, o le tali mai o Minisita e le ana ina le Tulafono. Ae faafetai i lau Afioga. Ia, malie le sui usufono mamalu, e toe lagalaga foi afioga i Minisita o lea ua uma ona saunoa manino le agaga o latou tali, ia ona o le naunau lava ia faamalamalama atili. Ia, se i tulai mai E ava tele lau lau Afioga. Afioga i le Fofoga Fetalai, e ava tele. Na ala ona matou tutulai atu, e faamalamalama lou le manino. O le mafuaaga tonu lena, a o lea lava e manaia le taeao e le o fia fusu se isi. Ia, talu ai o lea ua tatou taunuu i le tatou taimi malolo o le taeao, Lau ua i ai le manatu Pau o le lava a le mea lea na saunoa ai le faataatiaese Minisita o le faalafi. Galuega a le Fono Ae pau Aoao. lava lea o le Minisita e lelei i le mea lea o le faalafi lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se ua e… Aua le toe toloa mai e lau Afioga i le sui usufono le tala lea ua fai atu e le Fofoga Fetalai. Ua faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa o le taeao.